Kabayan haros bisan diin kilalado. Kay an mga Basaynon damo, an naayon kay respetado, palit damo nahanga kay mga buotan hira hin duro. An bungto han Basay hin kaprogresibo ngan malimpyo. Kay ngatanan an mga mulupyo, mga disiplinado. Mag-upay nga atraksyon imo makikit-an kon ikaw kumadto, mga sikat ini salit damo iton mga paragdayo. An Suhuton Natural Bridge diri gud ini naluluma. An kanuhon nga karadtuan hinin mga turista. Upod na an Balantak Falls, tuhay liwat didto an pagkarigo. Banda ha ilawod ini an Rawis Cave nga mag-upay an view. 51 nga barangay an nasasakupan. Iba-iba nga klase hin kabuhi an ginkukuhaan. Ini an pag-uma ug pangisda ngan may higluag nga kalubian. Mga pan-export nga banig nga tikog dinhi gud natikang. Matin-aw nga tubig nga inumon, ha Looc nagtitikang. Barangay Hinamok ngan Buenavista, ini an panaaran. Kadi liwat kita ha Barangay Basya, may saob nga panlarahan. Poblasyon han Basay kahimyang ngan may-ada antik nga simbahan. Akon igindadasig an maghamis nga kabaybayonan. Kada bag-o nga tuig ini an sikat nga karadtuan. Baybay han Catadman, San